الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan na mga kami Islam, alhamdulillah. Yari nakita niyo isa ba jangan na po ini. Amoin pagpatuntog kaya tuntumi antara sin kita niyo, alhamdulillah. Amalakuman lang tabiya na tarasaw kadatiyo-tiyo dengan mga waktu, insyaallah. Sumagawa bakun kita niyo intag na po sin waktu. Inian dirihilan hadya sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo. Syukur kita pa Allah ta'ala yari in guru na to amoy intag na po sin waktu ini insyaallah ta'ala. Amoy dimihil kato tani pengajian na insya ini asal matarang na isab kato taniyo dahil panagnaan sin pengajian sin kita niyo rin majlis ini amoy wala na siya in nakabutas. Insyaallah subhanahu wa ta'ala in kami ini magunay-unay di amoy in lugar na to ini sa kaino aon pa kabuhi iril sin Allah subhanahu wa ta'ala amoy amod to in mga buot sin kita niyo katantan insyaallah subhanahu wa ta'ala sampai pa amin puno na abutan nung tain amoy in parusukuan iril kamo sin Allah subhanahu wa ta'ala rin ang mga pangumulan. Murah-murahan di na kumagpalugay itukbal ko na in guru na itong kalasan amoy in launta in amid sin sunod tulab in markas abduya iban damikyan in siya ini launta amoy in tarbilang sin in board of trustees in Darul Islam Foundation na itukbal ko na siya hawak to ini insyaallah wayro na ruwain dahil hakuron na itong kalasan ki Sheikh Haider Buddin walyatafaddal siyadatuhu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kamasan na mukalasan, mga palanggungan haaraw masin Allah subhanahu wa ta'ala yari naisab kita nudihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala kabuhi ibandihilan waktu amoy nakapaghimatungan naisab habiyaon misan pen kaunan sin kamu yan pinaybayan niyo hawala na kita yung nagkita baing mata kami kakitaan niyo pangmayan mabutin suara na mukhaon pabinaybayan sin kamu dagpak palam sin pangatayan sin kamu insyaallah subhanahu wa ta'ala in risala sin Allah subhanahu wa ta'ala ipasampay na mo hari hindi ng kakausa. Mga palangguang haaraw sin Allah subhanahu wa ta'ala bang naturong dungan ng kahalan sin ummat Islamiyah dahil naman sin zaman 5 bay dumiyabot pa adlaw ini amin halaw na sadya halong bahal amin in kaunan sin agam Islam na lulunggo iban in muslimina nang himihinang daysab sin parakala dan amin parsaban hikahina sin agam ani in tiap-tiap manusia aun masulian ya pagyan iban aun dirihilan niya halga dun hakabuhit ni in hambuk ama ya halgaan niya in anak asawa niya damik yanin ina ya halgaan yan anak ibanan niya iban sin pangarta amanat doon kanya in mga nagpakatarus hapangadji sin tiap-tiap hambuk den kato tanyo haununun course in sila yan dirihilan ni resab halga in hinang nila sa abang mubanding-bandingon in panghalgay sin ulama hapakarajaan sin ummat agun di nila hikatu
iban way nagbati lang. Wayroon pain adlaw iban sindum nen bukun nagduruyab dablong sin bahasa. Sin amoy kabasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin namimikilan bang biading sadya hikapasampay in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih. Iban sin ahadith sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pabinaybayan sin tiap-tiap muslimin. Iban papangatayan sin tiap-tiap muslimin. Iban saplag in da'wa ini pakatilingkal sin gumih. Hi muslim iban hibukun muslim. Bang mayan amuin dilan halga sin Allah subhanahu wa ta'ala in panghalga isin mga ulama. Iban sin pagda'wa hawala nagbati laul bang mayan in ummat islamiyah amuin makarisong daing hakalipagahan nila sin pag-aral nila. Siyapot si Nabi sallallahu alaihi wasallam wa man lam yahtam bi amri al-muslimina falaysa minna. Long si Nabi sallallahu alaihi wasallam hisyusyu lang hindi manghalgai hapakarajaan sin ummat muslimin insilan long si Nabi sallallahu alaihi wasallam bukun sila lamud daing kami. Hati niya bukun lamud daing hapakarajaan si Nabi sallallahu alaihi wasallam in mga tao ni amin di manghalgai haunin kasusahan sin muslimin. Iban di mamanding-manding mga tud-ngatud hauning kalarihan sin muslimin. Iban di manudsud manuluti hauning piagbalihan sin muslimin haantara nila. Iban di magmasusah hauning kiasusahan sin muslimin. Mga kamasan kalasahan, pila na rin kato tanim amin nagpakabis sa ralong niya in mga ulama hasambongga at tawakan in mga kaulamaan na tinibiawayrong hibal sin nagjato. Wallahi, thumma wallahi, bukun sadya hat diyong sin kami iban kita sin mata na mo sambil kiyasakupan na mo in pagmatuyo. Iban sin paginumpong sin kaulamaan bang biyadin sadya mahidjatul in kahalan sin muslimin. Bukun sadya hat nagjato rikato tani hawla na to sambil bahwa sin hula na to bang biyadin sumampay matto kanila in rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala sumawa kanila amin in kaunan sin sawa sin pag-agama rumatong matto kanila long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam layluha kanahariha. Amin kari sin sawa hipasampay sin ulama matto pabinaybayan sin tiap-tiap muslim misan pen kaunan sin dum tigidlom bito-bito bihat tulong niya insawa niya amin mahinang siya kari adlaw sumampay matto pabinaybayan sin muslimin. Mga palanggun haram Islam in agama sin Allah subhanahu wa ta'ala rikatu tani biadagbus na lungo iban biadagbus himina di ko kaingatan bang unin sabab ni kalau masabot sin kita ni insyaallah subhanahu wa ta'ala rin nga amin sasabotun na to ayat at tawakan ahadith haka gaus-gausan unin mga parsawan si pagkalay. Long sin Allah subhanahu wa ta'ala walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Bang mo kita long sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tupot dalong niya ito Allah subhanahu wa ta'ala. Atau tupot da pa Allah subhanahu wa ta'ala roon kanya. In kakusog iban sin kawasa. Iban pagbaya. Iban bang mo tandingon sambil darauan. Ha Allah subhanahu wa ta'ala yaddukan yan pagdulbaya iban in kakawasahan na parkala yan damik yan doon ha Nabi niya sallallahu alaihi wasallam sa timindugin agama Islam hadawa sin Nabi iban doon halima sin mga mukminin doon halima sin mga mukminin in pakaradyan yung mga palanggun ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala indeng ha mga sabab amuin long sin bahasa kiya behind sin mga muslimin hapakaradyan sin agama nila long sin ulama day nga sab sin amin panulan nila pa Allah subhanahu wa ta'ala wala miyagan ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala iban amin kahalan pangagari nila iban pangahagari ha mga sila bukun nag-uulin sin Quran iban sin hadith pangahagari nila ha amin nag-overpower ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala awin piyatindog
iban giyawgutan in syara biyaktul sadja sin mga manusia hapag inumpungan nila hawno na binaybayan, hawno na majlis, amin na naghinang sin syara, iban hati niya amin nagpaaun sin uno constitution in problema in muslimin habiyaun, kaya lupahan in constitution sin Allah subhanahu wa ta'ala, kaya lupahan in constitution pianaw sin Allah ta'ala labay hadila sin Nabi sallallahu alaihi wasallam amunin hadith sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in kaunan sindikatu taniyo nang gawguti iban nang halgai iban nang diilitud amin gaus viula sagin pangarta iban sin uno bang uno kakawa saruun kaniya habang man maabutin kabayaan niya roon hapaglingkod habang kuniya iban panay mai daing haamuin ini syara bukun syara sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga inilong sin ulama sabab amuin sa kaula-ula in agama Islam in siya ini nahinang siya hati niya amuin story sadya na kauna at tawakanin agama Islam hapamanding sin mga tao biya ini in mga nag-agama habiha unlong ni in mga silang amin old story na indiyara nila at inabukun na high-tech bukun na kuwan la ya ayon muslim bang mo kita ingkatan sin gimu ilmu hauno na side long sin basar hauno na majal in biustakan sin mga ilmu yan deng dah Quran hauno kimawa ilmu in tauyuru hauno sila nagdevelop ahapar sababan sin development sin mga hula hayuruk wairun ilmu hayuruk na kauna amin deng ha utok sin scientist nila bang bukun nagdevelop sila deng ha Andalus deng ha Spain ingan niya nakauna Andalus sa pamarinta sin na mamarinta rito nakauna amin timitindugin agama Islam ha pamarinta sin mga amuin na marinta ha agama Islam sin zaman nakauna iban sin ulama sin Andalus ulama tafsir yaundun kanila in ulama ha medicine yaundun kanila Qurtubi gimwa siya daing haula Spain na Cordoba imam sin magtatafsir Imam al-Qurtubi in naghindu isabkatu sambil pabihaun kiyawa an ilmu sin mga sila ha ilmu tib pagyanon ha amin medicine courses kiyawa in ilmu yan daing kan Ibn Sina halin daysa kaingatan niya daing kiyawa niya rin ha kitab ha tibbun nabawi ha amin kitab medicine sin Nabi sallallahu alaihi wasallam doon na mistakin mga ilmu katan sambil nakawa bang biatinin mga ubat iban sin pag-ubat iban sin unin mga sakit magjaturit to na gimwa katan damik yanin Allah subhanahu wa ta'ala pialabay niya rin hadila sin Nabi sallallahu alaihi wasallam gumawa mga ilmu ang usadya yung kamauhan din kanila wala na kimahagad sin aqidah sin pagtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala iban wala na kimawa sin syara sin agama Islam sa kiyawa nila uno sadya hikarayaw kanila iban amin magad hawa napso nila dahil naman na ilmu amin ilmu medicine iban sin kaiban ang pagsyara amin hikatub sadya kawayan sin hawa napso nila bihayaon mga palanggon agama Islam in hal sin muslimin naglumba paamuin bang mayan siya makalingkod maun pa position niya naglumba bang man siya makakawa dasin kabayaan niya darajat amin makalingkod siya hakauman niya kakilahan ingan niya atas sin kaiwanan magbula sa arta bang mayan makawa niya in darajat kabayaan ni habang ku lilingkuran ni halam sin office doon hakauman ni in mga ini mga palangguan ha agama Islam innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa in pagkaradyaan ini in paglingkod habang ku palalihan iban sin hikatukbal kay min corona pagkawasa iban sin amin uniform mo rin doon ha lilingkuran mo yaon in mahagnol na kamahagnol in magligot-ligot na kabihan tangasilikan
Iban na sin ballpen mo hipagsasain, innamal a'malu binniyat. Bunal-bunal to rin pakaradyaan ini. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in tiap-tiap kakahinang atau hinang serta iwan sin niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawah. Iwan in tiap-tiap manusia long niya depende haunin niatnya maksudnya run ha hinangnya. Nah, nasabot na ito yung pakaradyaan ini mga palanggun ha kama Islam karena nahilu hala bihayaun in kauman sin kita nyo haadlaw ini in kay banan wala na abun nakatubang makalingkod da kasya habangko niya makaka da kasya number niya makaka da kasya number 1 number 2 sambil paikapila na yung kalakihan alam sin kauman maka niya raka in darajat kabaan niya aming siya magnakura alam sin kauman naam ini kayan ko mga kamaasan kalasahan innamal a'malu bin niyat Iwa innama likulli imri'in ma nawa. In pakaradyaan ini kakahinang amin sarta subay magsabu mag-agad di ba sin niyat niya. Na in tiap-tiap manusia depende ha niyat nilong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabangin kaunan sin umat Islamiyah. Amin mabawa magnakura doon ha kauman niya iban hisyupain hababaan niya. Subay niya tuan parayaw ni niyat niya. Bangin kaunan niya napili siya ando arakala aun haniat niya bukun marayaw subay na ito parayaw. Maita. Sabab tumtumun sin kita niyo katan. In Nabi sallallahu alaihi wasallam siyabut niya wa man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minna. Isiyo-siyo niya. Inamu hindi mangdihili halga. Hapakaradyaan sin muslimin bukun siya lang yalamod din kamu. Misan pa sinagwal muslim. Maita, sabhali kau in kawasayan amanat dun kain. Kita unyan sin Allah subhanahu wa ta'ala bangunin mahinang murun ha kawasan. Sablong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithnya sahih. Mimuray sin katan. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in. Kullukum ra'in. Wa kullun mas'ulun an ra'iyatih. In katan kamu yan long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam nakura. Amuin magmahi. Iban mag-amulahi ha kauman niya. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam iban long niya in tiap-tiap nakura aasubuhun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala sin piyak nakuraan niya haadlaw qiyamat. Bangini kau ya kau ama nakura kau halom sin pamaybay mo ando paaw din pagtarbiyah. Langain mapatut langun hakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban subay mo isab sila panduan. Hapamandu dakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabasubun kau sin Allah subhanahu wa ta'ala sin pakaradyaan. Al-amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar halom sin pamaybay. Ayaw kau mahinang biya sin tao. Amin siyabot sin ambuk syair. Longnya idza kana al-ab bid-duffi dariban fashimat ahli al-bait ar-raqsu. Banglang yan kaunan sin hambuk ama halom sin pamaybay niya magganding-ganding siya magdapu-dapu bihan sin amuin duf long sin bahasa Arab ang biya dagus ini hipagkakalang unuban hinawon biya instrument amin instrument yaon sin mga tao magbabanda iban sin paggamit sin Arab duf long sin bahasa Arab hisis bangin kaunan lang yan sinambuk ama halom sin pamaybay niyan magdapu-dapu bihan magganding-ganding kakitaan mulong yin anak asawa niya magsayaw kakitaan mulong yin anak asawa niya hati niya magpangalay in maksud niya bang natuhun-turun pabiya sin hal na to bangin kaunan sin ama halom sin pamaybay amuin siya magdapu-dapu long sin bahasa siya magsangbay halom sin pamaybay niya kakitaan mulongin anak asawa niya magpangalay. Maita pasal siya in pangindarahan sin hinang yon halom sin pamaybay niya. Bangin ama doon magkalang-kalang sin daling-daling iban sin kataan in pakiring nakauno na kain kalangan kakitaan min mga anak niya magpangalay. Maita pasal ama in nagsangbay. Ama in nagdihil music. Bangin kaunan sin ikaw hambuk kau ra'in nakura halom sin pamaybay
halik kau harwa perkara asubun kay musin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Amin mangdahi kau pahinang marayaw mangdaakit. Iban manglangi kau paunin pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pakarajaan amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Bang sehikat tu hinauk mureng ha pamaybayin. Bangin kau nan sin ikaw napini deng ha mga tao limin kun ha kauman pagtaumaasan. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar maluagin pakarajaan ni. Al-amru bil ma'ruf suway mudiran halga in pakarajaan panaabbi te pahinang marayaw sabyawnin kawa sabyutang kay musin Allah subhanahu wa ta'ala. Hatay mabaw sinamin dua aba kamu ikaw inasubun sin Allah subhanahu wa ta'ala unin development halam sin kauman. Ikaw inasubun sin Allah subhanahu wa ta'ala bang unin nahinang mo panawag tawag pahinang marayaw. In mga tao ha kauman nga tawag mura kasila magtag-ipon patuhang Rabbul Alamin. In tao halam sin kauman nakawa nila raka atau naangot nila raka rengkay mo iniangan-angan nila karayawan. Naangot nila raka halam sin kauman rengkay mo in makarakaw karayawan non pa kauman nila. Iban naangot nila raka rengkay mo hakauman amin lingkuran mo in pagtaumaasan ko. Naangot nila raka rengkay mo in mapupo in mga hinang pianglangan sin Tuhan Rabbul Alamin. Dahil naman ha makahilo pikilan. Iban sin iinumun makahilo. Iban sin hiluhala halom sin kauman na pukdaka. Iban sin katan amuin pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala kauman. Bunnal na sa makayan kau bukun sa ini ustad pamarintah Islam hindi kato. Ayaw kaulong ya magbisara sindihan bukun mapatut kamu. La, wala kita ini amuin long sin Tagalog na numbat ha mga nagnakura sa inkato patumtum karna in Allah subhanahu wa ta'ala siyabot niya kato tanyo long sin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddah. Long sin Allah subhanahu wa ta'ala o kamu mga namarat saya kaku long sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw ka niulang niya kawa at wahina nga in mga kuntara kuyan iban sin kuntara niyo yan amuin tulkuna ilayhim bin mawadda amuin hisangdul niyo namadto kanila in lasan niyo iban hisangdul niyo namadto kanila in pangandul hakatan pakarajaan sambil pakarajaan sin agama Islam di kau makahinang hakauman mo sabsubay on order day nga taas. Atawakan di kau makahinang sin hikarayaw hakauman mo sab sin hilanggal hasyara. Atawakan di kabayaan sin taong kauman. Naam. Bang agarunin hawa nafsu sin tao sambil tuan magsambahayang pamasjid di mabaya in tao. Di mabaya. Sa inhikayan sin kami patumtum pa mga awong pagmabuka patuhan Rabbul Alamin ayaw mo sangdulan inkatan sin pakaradyan sin pag-agama mo maun pa mga kiarugalan sin Allah Ta'ala kuntara sin Tuhan iban kuntara sin kita nyukatan sabang kau nakalingkod ha posisyon dihil kay mo sin Allah Ta'ala tumtumain yan aun amanat biyutang niya kay naambukon pamarintah Islam fully Islamic amin hi pamarintah sa inut kau diinin kausan sin kita nyo sab sin hula na to ini piamarintan kita nyo sin hatasan amin bukun siya Islamic ini pamarintah sa makakaus kau maray mangdahi paamuin maghilang marayaw hakaw maray wala day sa pianglangan sin parinta in kumawa kau ulama magnasihat hakauman mo dahin sin kumawa kau mag-o-organ orderon parenghan si pakhula padahon pahan si pakhula mag-upload singkatan soundbox iban sin mga sound system iban singkatan uno-uno rahon pakauman mukan maghibok sa wayroon makagaus din kato tani himilla ulama pakauman niya day kautuan dihil kau muhadara patumtum pakauman mayta pasalbang niya dahon in ulama pakauman niya amuin matugsok long sin bahasa inanakbautot sin kauman hikarugal ka niya, narit na siya mangdaog. Lang, narit na ako mangdaog magbad.
In patumtum sin kami mga kamaasan mulia hadith sahih sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam man arda an-nasa bi sakhatillah sakhita Allahu anhu wa askhata anhu an-nas. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam isiu-siu lang yan manusia. Amo in agarun yan karidaan sin manusia misan pakabungsihan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pabungsihun kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kabungsihan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban pabungsihun sin Allah ta'ala mga manusia kaniya. Kabungsihan pa siya sin Tuhan. Pabungsihun pa sin Allah ta'ala kasukkalan siya sin tau kauman. Pabungsihun sin Allah ta'ala in tau kaniya maita. Pasal pag-discover sin tao, in paglami-lami ha kauman yan, karungalan sin Tuhan. Iban par sa baban sin bala deng atas sin langit, iban arun deng halong sin darat. Maka yan in tao long ya bukun marayawin inangin. Magbalik karungalan kau sin tao. Maita. In taod na sin hikarayaw ha kauman paglami-lami ang paturin mga pagkalang iban sin paghimo kalong sin kauman maut pa mga lisag dua sin labitadlaw palisag tu mag-organin katan maghimo kalong sin kauman. Maghundong in pag-organ, magtag na hapwas ay sa maghundong haway pay sabsu. Maita, mabuga makadistorbo hawak tu pagsasambayang, mabuga daysab abutan sin subo. Maita, pasal makasipog nagkuwal kita Muslim sa kalirimisan kita makakaon pa masjid. Mahulog yung tao pamasipog. Bukon mabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamaasan kalasan. Mga palanggungan haaraman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibat iban sin kawasa. Amanat sin Allah ta'ala biutang atau hibutang ni hatas sin abagamu. Bangkaw nakalingkod na habiyaon puas sin kaunting. Dahil naman hapag-uhan ng kauman sambil pababa. Pag mamuha ko pa Allah subhanahu wa ta'ala sin hal amanat biutang niyaroon hatas sin abagamu. Unoy ni makapagkufur ako iban sin hikarugal kako sin Allah ta'ala biutang niya kako ini kawasa. At tawakan in mahinang ko hakawasa ni karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In hikayan na muda innamal a'malu bin niyat. In pakaradyan ini depende haniyat sin manusia. Depende haniyat sin manusia. Doon inyat mo karna in paglingkod mo maun hayan. Amo in bukon sadya magtabok tatabokon bulan-bulan. At tawakan maaun malawak na sadya unin hak sin kauman iban sin rakyat doon kayo mo. Bangin lingkod mo mon karna magdayaw sin kauman iban magpaintol sin rakyat iban sin magpaintol ha kaanakan sin muslimin karna muslimin kita niyo. Misan pen bukong muslim bangkaw nakalingkod ha kauman naglamo din muslim iban sin bukong muslim pagpaintol kau kaanakan sin muslimin iban parayaw in pangadatan pa mga muslimin iban pagpasulot kau muslimin pakita ni sabing Islam doon ha mga bukong muslimin. Ang payanlong sin bahasa Arab bil asaf syadid dahil ha mga amuin ini makasusa rungun iban sin kita pangindarahan maghinang kangian mangdahi hikakangi pakauman amu paturin nagubal muslimin paglami-lami balangnya asupaya isab makawa in kuan nila bukun na sadya halaw nagkukulik sung nasadya bihan atau akan bukun na sadya halaw nagbabakin kilay sin mga muslimin dilantay sab amin paglami-lami. Naam, wala piyanglangan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala piyanglangan sin agama Islami maglami-lami sa doon ko haunindakan sin Allah Ta'ala ayaw ko mangliulakan sablong sin Allah subhanahu wa ta'ala wa may yata'adda hududallahi faqad zalama nafsah. Hisiu-siu lang yan mangliulakan dahil nga hadbiyutang kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala in iyannya ya niya baran niya rabukun da Tuhan iban wala siya iyannya ya sin Allah subhanahu wa ta'ala paglami-lami aun paglami-lami ha Islam in dua haylaya paglami-lami bang aun dapat suway paawon sin kita ni paglami-lami bang kau mabaya sin magprogram harua haylaya yan pagprogram kau sin unin amin mapatut aun mga paglami-lami ka ini amin hikakuyag sin muslimin bang kau tuan magpakontes Quran ng mga kabataan atau akan magbasa Quran hari ini sumay nga tajwid atau akan aun mga kontes-kontes kalalango kan sin mga kabataan karena diisab siya madto pa
ngayon makaabot pa darajat hikahilo sin pikilan atau akan mag-inom sin makahilo atau akan hikakangi sin pangaten sin tao bangman ini perkara amin paglami-lami ang kauman jiyari sin agama Islam may tadi in agama Islam agama amin hati na kakukuyangan iban paglami-lami pag sombi ha antara sin muslimin iban sin hikapakita mo kasombi ha antara sin muslimin iban sin bukun muslimin sa na yung problema gam pari mahinang pagmaasan ng kauman ang pana magkangi indagan sin situation sin kauman kauman din nga mga kauman sin muslimin di tanadyak kita magsabot wallah siyab sabot si mga katautay mga di matungkamo pamatatay nga na mulong sin bahasa kauman piyagparintahan sin muslim kauman muslimin ahula sin muslimin diyahan mattu sin babae bukun muslim karena dia pagsayaw, dia pagkalang, dia kakilahan sin tao Pilipin din naman dito Batanes haruhul sin Pilipin pataas maripa babaan sin Pilipin sambil patawi-tawi bang masabot ingan sin babae yaon kakilahan sin tao katan hibata-bata sambil pamalaas dia sinambuk tau pakauman hipaglami-lami bahasa sin tau kauman au hipaglami-lami in bihaun karena in mata sin katan magdusa iban sin nahaklud in katan manusia dengan pamaybay nila hiusog babay himaas bata magtu kimit asadya kaniyaw wayroon na makawa na tu magnanasihat patumtum pakauman amuet ting babae numasihat pakatan manghindui sin badyo mahaupo iban sin pagkalang mangbedin magpalingkat sin tingog iban sin magpaseksi iban sin kata namin maksiya pa Allah subhanahu wa ta'ala amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala ruun katu taniw kata in halom sin pamilya iban sin halom sin kauman iban sin hababaan niya in mga ini rakyat kullukum ra'in wa kullun mas'ulun an ra'iyatih long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in katan kamu yang ini amin hatinya amin nakura iban in tiap-tiap nakura aasuhun sin Allah subhanahu wa ta'ala sin katan unu hal sin amin ini kauman niya iban sin hal sin rakyat niya in Allah subhanahu wa ta'ala banda niya kadu kan ibandaakan niya long sin Allah subhanahu wa ta'ala wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala surah Ali Imran wal takum minkum ummah pagpaawon kamu long yaroon kaniyo amin kamu yan pagpaawon kamu roon kaniyo kamu tumpukan ummah in mga tumpukan ini amin mangdahi manawag-tawag niya para ma Islam iban mangdahi pahinang mangi manglangir ang hinang kasukkalan sin Allah subhanahu wa ta'ala kabusya sila na tulong sin Allah ta'ala mga manusia nagparuntungan na haadlaw kiyamat sin kakahinang nila karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuinin amanat kato sin Allah ta'ala bukun maksud karena limingkod kaw pagmaasan ng kauman atau nahinang ko rin mga sikilima sinamuk pagmaasan ng kauman gamani kahiluhala sin kauman atau akan gamani kasud sin hinang mangi gamani kasud sin mga tao bukun marayo gamani kasud sin mga products amoy hikakangi sin pikiran sin mga manusia labi-labi in pikiran sin mga anak bata sin muslimin in Allah subhanahu wa ta'ala dihilan niya halga deng mga kawajiban sin tiap-tiap muslimin daran pa ulama amuin magparayaw sin pikilan iban pangatayan sin mga muslimin buku namindahan muhakluran mattu sin hikakangi halom sin kauman in malassun mga anak muslimin hari na marahin taumaas nila sa blong yari yan mararamu abi-abihun gaman biya masipog kita sa blong yan nagkukupya ibandaran hamasid sa lang hikausaha tayo ng mga kaanak nila in mga ini mga kamasan kalasan bukun karna amuin pamabai bukun karna in bisarayat tumaablod dunguhun
atau akan masakit taymaun. Sana ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala subay kita ni mahambuk dun harakan sin Tuhan. Iban patumtum pamanga pangatayan sawasa pa Allah subhanahu wa ta'ala, patumtum pamanga pangatayan maingat manay maisin agam Islam, patumtum pamanga pangatayan amun yauntianum sin Allah subhanahu wa ta'ala binhi sin Islam doon kanya amu sadya wala nagsanga wala nagdahon atau akan wala nagbunga sa wala kiyabubuhan arakala ini bubuh in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala kaagi tubig mabuhin binhi alam sin pangatayan sin mga manusia amun tianum sin Allah subhanahu wa ta'ala kanil Islam. In Allah subhanahu wa ta'ala wala siya long sinba sa Tagalog nagkulang. Bukun amuin tinggalan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pakaradyan sin muslimin iban sin kahalan nila kata. Bot malengkan piaturunan niya ayat dun iban piarahan niya pakita niyo nabi. Piaturunan niya ayat dun karena in mga ini amin hipatuntum pamahadyan. Hipatuntum pa muslimin labi-labi hikaukot sin pag-iman iban pangamdo si patun Rabbul Alamin iban patuntum saplag pagkatilingkal sin gumi himano siya kolor niya maputi iban maitum iban sin biyaning naka iban sin uno penwarna niya iban malanjang nakahibukon in agama Islam saplag pagkatilingkal sin gumi panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala magbalik pa amin agama iban magbalik pakarya sali matupatun Rabbul Alamin sin nagpabanjari katutaniyo lam sin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Lungsin Allah subhanahu wa ta'ala o kamulongnya mga manusia amin na marat saya kaku kabuga kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala sin sampurna in kabuga niyo amin bukun silong sin bahasa raubdaya aun waktu rumah maraya on waktu rumah ya open bisa pakatan salong sin Allah subhanahu wa ta'ala kabuga kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala sin sampurna kabuga iban ayaw ko magrida abutan ko sin kamatay habukun ko halomliko sin agama Islam ayaw ko magrida sin abutan ko sin kamatay amin doon ko hanikmat bukun siya halal iban ay ka ayaw ko magrida abutan ko sin malakul maut hawak tunia ko bisita huntang suunin nyawalihan mo habukun halalin pangarta di matung pamapamayvay mo iban wala kau nakapaadil doon hapalalihan bangku lingkuran mo kawasa iban wala kau nang dili halga ha ummat islamiyah iban pakaradyan labi-labi sin muslimin amoy ni in panagnaan hikarayaw rasin kauman pag mabuka sin nagnakura doon hapyag nakuraan niya kauman iban sin pamaybay niya. Bangin kauman nagtaat pa amin nagnakura kanila karna insyaon patut pagtaatan iban sin pagmabuan niya patuan Rabbul Alamin dumayawin kauman. Mayta sababin tao nagnakura yaon aun pangamdus pangandul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun pagmabuan patuhan Rabbul Alamin. Maingat niya hijjatulun ayuputun ng kauman niya. Awun di magpakatug. Iban way pagbati laul maghijjatul mag-ayurasin kamurahan sin muslimin. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hawaktu siya nagparinta mga kamaasan mulia. Mga palanggun haga masintuhan Rabbul Alamin. Bang sumud na indum. Malawa na insawa sin adlaw. Mapuas na isya. In Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu Umar ibn al-Khattab di maingat na to. In hinang niya magkuliling long sin Malayo magkulimutan halom sin Madina pabinaybayan sin muslimin ampa siya mangdungog-dungog manhing-hing long sin bahasa bang-aong ka anak muslimin nagtatangis bang-aon ka higong hakas sin halom sin pamaybay sin muslimin ang problema. Bukunday sabsiyat tumanibsib palom sin bay sin muslimin karena aurat sin muslimin. Sa manghing-hing siya sin susaniya
halom sin kauman sab mabuka si asubuhon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mabuka si asubuhon sin Allah subhanahu wa ta'ala sin kauman iban sin rakyat yaun siya nagnakura halom sin Madinah. Nakaminsan nakatungup siya pa kauman iban pabay sinhambuk ma as babae wala doon pa'y sabkainibana. Nagdarangulngol, nagtangis sin mga kaanakan sin hapdik. Wala nakakaon. Nagtug, nagbati, nasadya in mga anak sin muslimin. Pagsud niya, ina, ubus niya si malam, assalamu alaikum. Long sin mas babay, wa alaikas salamu. May ta kaulong niya. Long niya mabaya, ako humati sin hal ni bang maununo. May talong nin mga bata yan nagtangis. Pagsig niya, long sin maas babae, long nin mga bata inirengkay na panagdangon mo, nagtangis, nagtug, nagbati, nasadyay niya. Nalong niya umi sabing lialagaan mo yan. Lang niya nagtakad sin maluto in liara ko ini. Ang palong niya in liara ko ini bato. Ang palong niya in liara ko ini bato. Maangpud na sadya mapupud katanin hiro mo rin ba turit maluto kaya ingatan sin kita yung katan. Dual bang mo asinan iman sin butangan pamapa bihanin sabaw ni bat maino bat hati na maraw siya maraw nanam ni higupon ang panbat tubitangan tubig liyaga maulus na sadya tubig yaon ini mapupud mag-evaporate lang sin basa pos sin bukal niya usbutangan na isang tubig. Pagbati sin kabataan, magdangog, magsilawak, inaon, luto na lang sin mas baway, wala pa lang yung takat-takat na akam. Hali-hali ka mo, tug-tug na akam. Bang makatugin mga kaanakan sin muslimin yun. Pagbati, magtangis, magdangog, ina lang yung mahapdi na tug kami, lang yung wala pa naluto, misan na sakaw. Tuo na yung luha sin mas baway, ulong ng mga kabataan. Wala nagtukin-tukin lang simbasin Amir Mu'minin buga niya man si Susania. Buga niya pa Allah Ta'ala Susania parayat bihaunin hal sin anak sin muslimin dimakan pa Baitul Mal. Wala siya nagpakilaha mas babay. Lang niya nagtutunggo ha Baitul Mal aw dindit tutirigo ang kiarutan. Lang niya butangan patasin abaga hi Umar inhang kakarut tirigo yan. Lang sin nagtutungo ya Amir al-Mu'minin. Ayaw lang niya. Ako na lang yan magpasan matulong niya. Ayaw lang. Ibot lang niya kay mo. Ayaw ka manglamot-lamot na parkala ini. Parkala hi Umar. Parkala sin Amir al-Mu'minin. Kawajiban niya lang niya. Subay niya hinangon. Butangan lang niya patasin na baga. Nabuha na kay lupid-pid nin amoy nagbuhat biyan. Lang niya bunal ko ya Amir al-Mu'minin. Lang niya mo. Ay ko magduwarwa, butangan long, nabiutang, piyasan sin Amir al-Mu'minin, inang kakarot, tili, ang paniryamat to, nanuituyan mat to pabay sin maas babay. Pagkat to niya, long ni hamas babay, yakaw lang niya maas ko, hali-hali ko. Lang niya maita, lang niya takad ko long niya, akong paadjala long niya mga kabataan. Yadjalan niya na kay long sin ba sa ruti, at tawakan, aming kakao na Arabiyaw biya kari apa mo pa sabi away nanam niya tanto butang-butang na jaas. Ampa iban sin day manguno pa yung mga piyag butang bat sa maraw nanam niya bihan. Yat jalan niya na paggisong sin mga kabataan yung siya nag-atya. Aun nakahamutan sin mga bata maghap. Amin hamot niya sadya hapdyon ni mga kabataan. Nagpakabati yung kabataan sa nakahamot mahamot. Amin hamot pagkaon. Long sin kabataan ina umuyan. Long niya tagad ka mo, na long niya tao nag-adjal ka to pagkaw. Nakaimiyadjalan sin Amir Mu'minin. Ang paniyapiyakaw ng mga kaanakan, sin Muslim, iman sin mas babay. Kiyansuan mayan ang pasemen lang niya tug na kamong kaw makansug na. O siya jalan niya pa amin extra. Ang paniyabininan biyanin karot, binin nila yung karot. Nalong niya hamaas at tulong niya. Ini, masan nang nalong yung mga kabataan niya kumaas. Iman lang yun, pagkaw mo ukin, nalong si mas bay huon lang. Nakaya ni mas bay, long niya, wayrun sad dalaw niya kaya ingatan sin Amir al-Mu'minin in hapdi sin mga umat niya sin kami. Bang sadyay sa blong niya hi Umar riya kay mo. Maraw raman yung pabrasahan lang niya sin umat Islamiyah. Bang sadya lang niya hi Umar Amir al-Mu'minin biya kay mo. Amin nang lalag nang hihing-hing sin kahalan sin umat
Iban sin mga rakyat niya kauman, di daman hapdyon lang yung kauman niya. Iyuyong nasadyan Amirul Mu'minin, lang niya huunsa. Ang pasya minig na sadya. Pagbuwan niya rin habay, sin amin hambuk mas babay Arab. Nakayan siya alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah lang niya amin nakapuas. Hi Umar din kawajiban niya rakyat niya. Kawajiban niya rakyat. Sambil in Amirul Mu'minin na kaminsan nagbukalintiyan niya sin hapdi. Wala na iiga pikilan nin hapdi sin mga kabataan. Law ni habaran niya qarqiri awlatul qarqiri la tadhuqina ta'aman wala lahman. Law niya magbukal kaw ya kaw Tuhan ko iban aya kaw tiyan ko. Magbukal kaw long niya iban sindi di kaw long niya makakinam pagkaon iban di kaw kansuban pagkaon iban sin mga laham ang mga siyum unod siyumbay hatta yashba'a awladul muslimin sahinggalong niya subay kansuban in mga kaanakan sin muslimin ini muna ang pagkaw makakinam sin kabaan mo kaunon nakagaus-gaus. Masuliyah kawajiban tiyanggong sin Amirul Mu'minin in pangasubo pianglangan sin agama Islam ka in magparinta hababan sin pamarinta bukon pamarinta Islam in hikajawab ko sa padpad isab kita ni pamarinta sin bukon muslimin marupay sa bimbang sa muslimin maingat muraman suukon pangayon tatabangan ato akan maingat muraman pagreklamo sin kahalan ato akan maingat muraman parungukon sin amin unin nagjatuh rakyat. Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu Umar bin Khattab in pagpaksan niya sin masuliyan niya kawa niya pa Allah subhanahu wa ta'ala subun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala susungon adlaw. Ya kau maas ku kalasan. Ya kau taimangud kumulya. Yan kau nakalingkod hapalalihan doon na ka ikaw nagnakura atawa ikaw in sikilima. Doon na ka ikaw in sikilima siya nagnakura kay mo in pangasubusin kami. Hauno in kawajiban doon kanu hikapakita ni rakyat. Iban bang kau mabaya sin mahinang kau tau pagtaumaasan pagadatan halom sin kauman di naliyuhan ni pagparinta sin mga sila na kau na rin katutan yung sahabat radallahu anhum ayaw na imiyan kau mahinang kau sin sila ando kailo kawa kau sungkit misan na kau hambuk parua patu maka kawa kau makahinang kau sin balibakkas unin na hinang sin sila halom sin kauman kiarayaw kaya untayaw sin pag-ibarat sin tao kaya kusog sin pag-iman pagtawakkal sin manusia nagpakasuot in bukon muslimin pa in bukon muslim paabang sa Islam karena sin pangadatan iban sin taamul iban sin piyakita nila agama Islam halom sin kauman sambil mabantog iban nagkabantog in kauman sin piyagparintahan sin mga sahabat radhiyallahu anhum sambil paadlaw ni kialulukis iban kaadilan sin sila kialulukis in pamarinta marayaw kialulukis sa kakitab-kitaban sin agama Islam in karayawan hakauman iban sin aman ang pagkapi sa kauman sab sin pamarinta nila hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala in Allah subhanahu wa ta'ala siyabot niya katutan wa'atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu iban lang niya panggayong kung kamu halubid sin Allah subhanahu wa ta'ala panggayong kung kamu halubid sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw kamu magpulak ka na lubid sin Allah subhanahu wa ta'ala huwa dino in lubid sin Allah subhanahu wa ta'ala ang gayong gungan mo mahugot di kau makabutaan amunin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala wala tafarraqu iban ayaw kamu magpulak ka na in Allah subhanahu wa ta'ala siyabot niya katutan ayaw kamu magpulak ka na ayaw kamu tas dengan constitution sin Allah subhanahu wa ta'ala naam bukun kita niyo pamarinta Islam ang constitution subay agaron dengan Philippine government huon sa na makajari mo i-insert in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala hari isabi karayaw sin position mo in amin hati niya mahinang mo karayawan maramu hiya pamilya mo iban sinakauman karena hikarayaw hikakusog sin pag-agam maroon sin kauman hikarayaw sin sila lahong sin Allah subhanahu wa ta'ala wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'allafa bayna qulubikum iman long sin Allah subhanahu wa ta'ala o kamu mga tao ansar iman sin muhajirin iban doon ha mga ansar tao Madina wadhkuru ni'matallahi alaykum iban lang ya tumtumaniwan ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala ruun kaniyo amin ni'mat di matungin agama Islam matun kani
id kuntum a'daan in kaunan sin kamu nagkukuntara antara sin kamu halom sin kay man tahun di makapag-iaturi di makapagbaaki magbuno maglakot misan halom tawo apag-usahan halom sin kay man tahun nagbuno in Aus man sin Khazraj sa di matungin agama Islam long sin Allah subhanahu wa ta'ala ni'mat dakula tumtuman yurimatong matungkan yung ni'mat kin agama Islam fa'allafa bayna qulubikum amin piya paghambu piya pagsombi piya pagkasila sa sin Allah subhanahu wa ta'ala in amin pangatayan sin kamu kataan fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana iban nahinangin in kamu iban antara sin kamu nakapagtaymang hud kamu karna sin Tuhan Rabbul Alamin nagsombi nakapagtaymang hud labi pareng sinamihan kagiwaan labi pareng sinamihan kapangandangan labi pareng sinamin gimwa dengan lima kadlad dengan halong pangandangan sinaas sin kamu pagtaymang hud agama Islam wa kuntum ala shafa hufratin minan nar iban in kaunan sin kamu na kauna tumtuman yuba do yat na kamu hasiha abibian hasibog sinapinar ka jahannam mahulog dakuman fa anqadhakum minha iban ligtas sinib kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala dengan kajuljanan ini dengan kabinsanan haini iban sin mahulog kung papinar ka jahannam ni'mat dakul arimatu min agama Islam in mga ini makamasan iban palanggon agama sin Allah in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala biandaan kita ni pamagmabuwa kani magmabuntul doon kau hakawasam iban hauna binaybayan iban manggayong kung hakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala halubid niya amin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin syara' niya iban subay kita ni manumtum magsyukur ng mga ni'mat yanug harakatu tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala ni'mat doon naka amin ni'mat hinianug harakatu sin Allah talparasahan marayo atau akan pangarta yarikatu atau akan kawasa yarikatu in mga pakarajan ini ni'mat iban pakarajan ini amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala katu tanyo ayyuhal muslimun dengan dalam ayat tu makamasan mulia in mga ayat tu patumtum saja sin kami mangayok kami kamapan ayaw matay ma sin kamasan namu iban sin kataw temang muran ahal yari haparinta bihaw amin inyat tulong niya pangdustay atau akan bisara bukun mapatutdungun buat malingkan ayat sin Allah ta'ala hipatumtum in Allah subhanahu wa ta'ala siyabut niya katu tani wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin iban pagpatumtum kamulong niya karena inagam Islam patut iban wajib ipatumtum ipasampay mga tao amin magmumpat doon kanila in wasiyat iban sin nasiha amin karena patumtum pamaid-maid in agama Islam misan pabiyad in lasa sin Allah ta'ala kanaman muruun mayan iban sin Allah subhanahu wa ta'ala wala nagpasad in tanda niya bangin kalagin mo syara ang konstitusyon amin ng Quran sin hadith bangin kabaan mo karena pangadatan niya bandaan kau sin Quran yung sin hadith bangin kabaan mo pagtarbiya yan ha Quran yung sin hadith bangin kabaan mo pag-usaha yan ha Quran sin hadith bangin kabaan mo uno ni kasan ng sin kabuyanan hadub niya dag pagpadlaw akhirat yan ha Quran sin hadith famada ba'da al-haqq illa at-talaq long sin Allah subhanahu wa ta'ala mapuaslong niya dahil kapatulong sin Allah ta'ala kasabunalan uno pa bang bukun amin kalaw ng kata wa aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan na mga kami Islam, alhamdulillah yadto na in sareyo-reyo longta pagpatumtum kato tanyo katan lawi-lawi na namin mga sila laong taon ini kerhil kanila kawasa auno na binaybayan na mga yang tatantanal yahatihan na to aun tuy ipangasubusin Allah ta'ala kato tanyo adlaw akhirat tungod pa amin pagkala kaya kaputad na to yan ay mahunit lang tamoy in kaunitan kita dumawag baba kita ireha dunya na ando subayat to pamikilan sin kita niyo insyaallah ta'ala labi-labi na adlaw yan biya mga aun nag-aagaw si mga tawa sa barangay yung mga yan katantan na ayaw ka mo maghuwat batin yan biya o iroon dawi ahal ka niya tumakawa malaggo pagkala kamo niya sumukato ay na ikajawab ta adlaw gana ka na muna rin katan hari pa kami biya mga makabaid iba ni sin panghindua asin guru na to kato tanyo dumyan supaya gini madawat na to imbya mga ulong kasi sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan magmakbol imbya mga panghimati ito insyaallah ta'ala tukbal na mo imbya mga salam dua pakatan na mo in imalukang o waktu ini
Kaya kami timatenghog si mga pagpatungtong nito, insyaAllah ta'ala murah-murahan, makadawat kita ni makataan tarayawan ng Allah ta'ala, mga natukot ang gautaan, hindi ang mga pagpatungtong nito. Sarta sin mga sila, amoy niyan na masi imaalok, kasampay na mo pa model si Mahad Moro, maray ate ko yung pa siya nagdurungog dihaon, iban yung mga kaanakan niya, pasambay na mo insalam doa amon kanila, iban na si mga kaguruhan Mahad Moro kataan, siyusyo na sa dyan mga timatay mo karoon yan, iban kimikita, iban sin Markaj Adria, long ta mga kaguruhan day sab damikyan day nung kataan, iban si Modernia, kalo gaya on di murungog day sab siya, iban kimikita, iban na singkatan, long ta amoy in wala nyo tas kamo, sin parkala ini nga panagnaan, long ta masisilayan lima lamot kamo nag-amal ini lugal ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala sin pagpasampay ini insyaAllah ta'ala mura-mura antay maun sinallahu ta'ala katanin biya mga paglugto na to yato ngayon na yari kami limalag naman sindaan banguno yung biya mga ikapasong kasin parkalaan na to insyaAllah subhanahu wa ta'ala ako kung nadyawihaon kalo-kaloon na may nang limbang niya susungon insyaAllah ta'ala sin amoy in channel ini amin bukod na sadya channel lang ta kalimbangan na isab sindugain insyaAllah ta'ala ang mga timbiya mga diadaot sin kami ini na manghindua kita niyo katantaan pa Allah ta'ala sa tapangayon na to kalo-kalo inamoy in kalam niya lang ta sumampay pakasiuk-siukan sin dumini insyaAllah subhanahu wa ta'ala itukbal ko pa kung na to magbalik in microphone namin dimil katot taniyo panghindua sa rabsun na yatusin ni Daul Islam tiap-tiap aun pag dihil pangadyan amuray sabing di Melkato magkatam sa programa sin kita insyaAllah palito pagkansya. Hari pa kami makapangindua nga rin mga pangadatan ng ito yung mga sasalam ng dakuman kailo na ipasampay na mo ang mga karalahasyan kakampungan kalwarga iban na sin bukon lang ka amin dimurong mga kakasiha ka masin Allah subhanahu wa ta'ala doon ini aw nagasuwang kung live ando kayo kaya live mo rin pato biya nagasulat yung biya TV screen yan live so live yung doon alhamdulillah salam doa pa kamasan na mo di na mo ini kalupahan mas ko kalasahan ando kayo yan ang paliwasan dalang basta mong lecture di putol siya kalupahan pagka ini nga ang kayo ang tajik surma Masya Allah magsyukur iban ka ng kuligi mong kama iyan di murong iban sin kato temor halaw mo yung sin pulis yang kayo orang salam dorong kan mong kamu salam iban sin hambu ini doktor sin kita ni Pak Tuan di doktor itu food dok ini live bangget mga nangasuko ko live kayo kalau makapag-aanda kita pa Manila insyaAllah masamok magpa ka mga doktor sa ito insyaAllah matang ng Riyadh yun magkapataklo bang insyaAllah so bang ngayon murah-murahan yung kapagbarakatun sa Allah dahil inang sin kita yung silugto niyo pagsyukuran ng ito pa Allah Ta'ala wala nagpatilaw kayo patan ng mga doktor sin insyaAllah connection pa ini markas ibang connection na yun sila insyaAllah pa Daul Islam sa doktor sin nato yung insyaAllah konsum ko ni sa kapatid mo gindil niya na inahambok po sila in lunch na kami ito piyan tungkol sila in medical dihan na dok sa mundo akan window nilang sin pamilya ng kayo ni Dr. Abdul Mahfud kaya siya naging ng haon kaya center at one bukod Red Cross Red Cross City Health City Health Dr. Abdul Mahfud magsyukur dok kayo insyaAllah salam dua itu kata na iwan na si mga kakasi aw di murong ng biharong kayo ando kakilahan ng mga kaiban sindi kakasi na kakalasan si pangaten ng ini iwan na simbukon saplag pakataan nung simbasa sa mga salam dua ng pakataan viewers jazakumullah khairan magsyukur po si pagmusin kamo wala na kamo nagpatilaw kayo so dengan dalam itu ini kita niyo panginduahan na to Allah subhanahu wa ta'ala bang mayan kailo in ulama na to mas amo in di pagpatilaw sa magpatungto
sabang maikin ulam hakauman tantuhun sin kita nyukatan alamat sinadlog qiyamah sa mayroon na makapatunto. So in kaulaman wala nagbati laul pagman sadya amin dumayaw in hal sin muslimin hakauman natuiwan sin entero dunya insyaallah subhanahu wa ta'ala. Mengindua kita minta Allah subhanahu wa ta'ala bagaimana keberkatan yang kekainan singkatan dengan tema umumnya bagaimana kita nyukatan ampun sin Allah subhanahu wa ta'ala in pardusan nakauna iban bagaimana sambil susungan main natu ampunnya iban pasurna yang surga insyaallah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Allahumma hadina ila siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minal nabiyyin was siddiqin wash syuhada'i was salihin ghairil maghdubi 'alaihim wad-dallin amin. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا علينا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز ويا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام.